Сахабыт сирин бары олохтоохторун төрөөбүт тылбыт күнүнэн эҕэрдэлиибин уонна бу күн бу күн бары сахабын дэнэр киһи төрөөбүт тылынан саҥарыахтаах, төрөөбүт тылын таптыахтаах уонна сахатан таҥаһын кэтиэхтээх. Итинэн хас биирдии саха бэйэтин төрөөбүт тылыгар, төрөөбүт дойдутугар тапталын көрдөрөр. Оттон саха сэрэтэ туһунан этэр буоллахха, биһиги бу күн бары урут-уруккаттан саха таҥаһын кэтэн кэлэр үгэстээхпит. Бу күн мустаммыт биһиги мунньахпытыгар уонна мунньахпытыгар да буоллун уонна күннэҕи үлэбитигэр өрүү саха таҥаһын кэтээн дьабыт уонна итинэн биһиги тылбытыгар тапталбытын уонна тылбытыгар эрэллээхпитин, кини инникитин үгүтүн оҥосто дьабытын дьабытын көрдөрөбүт. Оттон дьоҥҥо-сэргэҕэ баҕанаабыт этэр буоллахпына, бу үгэһи эмиэ тутуһан, бу холобуру батыһан оскуолаларга, тэрилтэлэргэ уонна бары күннээҕи олоххутугар бу күн, саатар бу күн, кырата бу күн саха таҥаһын кэтиҥ, сахалыы саҥарыҥ, сахалыы кэпсэтиҥ. WhatsApp ситимигэр, Facebookка сөптүк сахалыы суруйуҥ, саха тылын кылгатымаҥ, быһымаҥ-отумаҥ, оччоҕуна бу тылбыт тыыннаах, силиги сайда, чэчирии туруоҕа.